Horas. Pajumpang hita muse amang inang dohot ahu di channel Parumaen Ganjang Ate. Molo di video-video saleleng on nunga adong manang na piga-piga hubaen i ma belajar tentang surat aksara Batak Toba. Jadi di video on pe tongtong do hita laho belajar surat aksara Batak Toba. Alai di bagasan video on sahali on, i ma na naeng tabaen songon dia do cara manulishon, manurathon kata manang kalimat bahasa Indonesia tu aksara Batak Toba. Alai andorang so hutorushon amang inang, unang lupa hamu ate mangalehon dukungan tu ahu tu channel on, asa tongtong lam ringgas ahu na laho mambaen angka parsiajaran songon on asa rap marsiajar hita. I ma dohot cara klik hamu ma subscribe na di bawah toru on, dohot tanda lonceng na i ate, molo tung adong annon na hurang lobi manang sungkun-sungkun manang na dia pe taringot tu aksara Batak, baen hamu ma annon di kolom komentar da. Tapi tunggu dulu, sebelum kita memutar video selanjutnya, saya ingin memberitahukan kepada teman-teman semua, jika Anda ingin mempunyai foto keren seperti ini, mungkin ini bisa kita buat menjadi foto profil media sosial Anda. Itu sebagai menunjukkan bahwa kita bangga sebagai orang Batak, bangga mempunyai surat aksara Batak seperti itu, yaitu foto yang diedit beserta nama dan marganya dalam surat aksara Batak Toba. Saya bersedia mengeditnya secara gratis, tetapi dengan syarat, yaitu klik subscribe di bawah ini serta aktifkan tanda loncengnya, dan untuk langkah selanjutnya silahkan baca di deskripsi. Jadi molo contohna kalimat manang kata bahasa Indonesia tabaen tu surat Batak, antong songon on ma carana manurathon. Tabaen ma jo contohna rupani ayam bertelur. Jadi manurathon ayam bertelur, taparjolo nangkin tabuat ma jolo a ni on. Tabaen ma so a, baru ia ni on. Ayam. Non, on ma manjaha ayam ba, on manjaha ayam ber, ber, ta, tamba ison huruf e, anak ni surat e, t, l. Nah, ni on ma manjaha ayam bertelur. Contohna mangihut rupani, tabaen ma jo muse kalimat bahasa Indonesia tu surat aksara Batak, contohna daging babi mentah. Molo manurathon i daging babi mentah, tarsongon on ma imana. Da, huruf D songon on. Manurathon on ma da, ga, da, ga, on huruf I, anak ni surat I, baru tabaen ma di ginjang on, on ma manjaha daging. Daging ba, bi, ma, mana, on manjaha mane, alai dibaen ma ison pangolakna gabe manjaha men. Menta, baru huruf H, non sonari mentaha. Mentaha, tabaen ma dison pangolak laho pamagohon akhiran A na di huruf H on gabe holan H, ndang dohot be A. Jadi mentah. Jadi manjaha on sonari daging babi mentah. Contoh na mangihut muse tabaen ma jo songon pelajaran ni kelas 1 SD ate. Contohna rupani ini Ibu Budi. Jadi molo manurathon i tu aksara Batak, tarsongon on ma imana. Ini Ibu Budi, tabaen ma huruf ina ni surat I on di jolo, songon on ma imana manurathon. I, baen na, molo songon on sonari manjaha on ina. Tabaen ma dison anak ni surat huruf I, I gabe ini. Ibu Budi. I, iba, songon on sonari manurathon iba, baen ma ison anak ni surat huruf U ni on, gabe manjaha ibu, sarupa tong songon i, bu, di. Tabaen ma jo muse contohna kalimat bahasa Indonesia tu aksara Batak, contohna rupani tabaen ma jo harus tetap semangat. Jadi molo manurathon i tu aksara Batak Toba, tarsongon on ma imana. Harus, berarti parjolo huruf H songon on, tabaen ma ison, on H, hara, on manjaha on sonari hara, baen esa, manjaha on sonari harasa, tabaen ma ison anak ni surat U dison, ditempel dison, Terus dipake ma muse pangolat gabe manjaha on harus. Harus ta, na tabaen kan tetap, berarti ison tabaen ma ison anak ni surat huruf e di pudi on, ingkon di pudi on do dibaen, molo di jolo gabe eng do on manjaha on, molo di pudi on dibaen t, molo dison dibaen garis kecil nangkin i gabe tang. Jadi manjaha on, jadi manurathon tong ingkon dison dibaen asa t. Jadi manjaha on sonari harus teta, teta, tabaen ma muse pa, harus tetapa. Asa mago akhiran a na adong di huruf pa on, tabaen ma ison muse pangolat gabe manjaha tetap semangat. Se, ma, nga, ta. Manjaha on sonari semangata. Tong ma songon na on nangkin i, tapake ma ison pangolat laho pamagohon akhiran a na di huruf ta on, huruf t, gabe songon on. Jadi manjaha on sonari semangat. Harus tetap semangat. Contohna mangihut muse kalimat bahasa Indonesia asa tabaen tu surat aksara Batak Toba. Contohna rupani tabaen ma jo songon na umganjang ate, songon na masa-masa sonari, ima beribadah di rumah. Jadi molo manurathon i tu aksara Batak Toba beribadah di rumah, songon on ma carana. Beribadah, huruf awalna ba, songon on ba kan, berarti tabaen ma ison ba, anak ni surat di belakang on, anak ni surat e dison asa gabe b. Molo di jolo tabaen songon si nangkin i gabe bang do tong, dibaen ma ison b, ra, tamba i, beri, beri, ba, da, baru ha. Manjaha on sonari beribadaha, tapake ma muse pangolat laho pamagohon akhiran a na dison i gabe holan ha do tong, ndang dohot be a na di belakang ni. Jadi manjaha on beribadah di ra, baen ma ison pangolat, sorry, pangolat, anak ni surat u, ru, beribadah di ru, ma, ha, beribadah di rumah. Contohna mangihut muse asa tabaen pasanganna ate, molo ison beribadah di rumah, tabaen muse belajar di rumah. Molo manurathon i, antar songon on ma tongtong muse ate, asa rap marsiajari hita. Belajar di rumah, be, la, ja, ra. Ni on belajara tapake pangolat gabe belajar, di rumahna sarupa ma tong dohot songon on ate. Di rumah. Contohna mangihut tabaen muse ima angka kegiatan-kegiatan manang bahasa-bahasa sehari-hari na sering tabege ate. Contohna mencuci piring, jadi molo manurathon mencuci piring, on ma, en, dibaen ma ison e, mane, manjaha on sonari mane, baru pangolat men, baru mencuci piring, on ca, ca kan, mencu, ci, men, mencuci piring. On ma sonari manjaha mencuci piring. Contohna mangihut muse tu bahasa-bahasa sehari-hari na sering tabege ate, menjemur kain, manang na menjemur baju, songon on ma cara manulishon menjemur baju. Ma, mana, me, mane, men, ja, je, on sonari menje, ma, ra, baru baen ison gabe maru, mur. Menjemur baju. Contohna mangihut muse ate, di angka kalimat-kalimat manang kata-kata sehari-hari bahasa Indonesia tabaen tu surat aksara Batak Toba. Contohna sedang tidur, sedang, S-na, parjolo ma muse tabaen jo S songon on, sa, molo manurathon sedang, on, se, da. Ison ma nangkin perbedaan ni parpeak ni akhiran, sorry, anak ni surat e, anak ni surat e dohot eng on ate. Molo ison tabaen se, di, hape molo ison gabe eng, jadi songon on ma contohna, se, sedang, ison ma tong tabaen eng na i gabe on ma manjaha sedang, sedang tidur. Ti, da, ra, ru. Gabe on manjaha ru. Nah, on ma nuaeng manjaha sedang tidur. Molo na mangihut muse tabaen sedang mandi. Se, da, ma, na, man. On ma manjaha man, da, i, sedang mandi. Tabaen muse na mangihut sedang belajar. Se, da, tamba eng, sedang, be, la, ja, ra. Sedang belajara, tabaen muse son pangolat gabe manjaha sedang belajar. Jadi, ondak ni ma jo na boi hupatupa hami di bagasan tingki on ate, i ma tentang parsiajaran surat aksara Batak Toba. Urupi hamu ahu tongtong amang inang, dukung hamu ahu amang inang di na laho pabalgahon channel on. Mauliate ma di hita saluhutna. Horas.